Pagiromdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atendir kang banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text. Kung bako man importante orog na sa laog kan Santa Misa, manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin orog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Matindog po ang gabos para sa satuyang novena. Hearts are filled with sadness, sing to call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art. Trace to joy my every ill, if it be His holy will. Like you I long to be, evermore His friend, now and eternally. Love's force has no end. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art. Chase to joy my every ill, if it be His holy will. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you
and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle, Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, di mi nasabotan asin na utob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatayan mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, uli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan samong mga kasaalan, ilikay mo kami, ang samong mga namomotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang. Isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat for the 50th birthday of Jeanette Alcera. Pasasalamat man dulot ni Mr. and Mrs.
Marlon G. Obis and family, Zaldi Balantes and family, 15th birthday, dulot ni Irene Rich Balmonte. Pasasalamat man, dulot Kanchan and De Vera family, Quiñones family. Pasasalamat para kay Mr. Rolando Chua and G. Chua family. Pasasalamat man, dulot ni Jinky Mijares and children, Mortega family, Mrs. Vicente Rodriguez. Special na kagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family. Dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Fast recovery of Emma. Dulot kan Calios Lovendino family. Special na kagadan. Dulot ni Christian Johnson Tanyada to pass the board exam. Dulot ni Ed Luis Molo, Ryan Vibal. Special na kagadan man. Dulot ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family to pass the Reb Lex exam. Dulot ni Emma Dolor Parco. Special na kagadan. Dulot ni Emeline Abehuro and family. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, Angela, dulot ni F&S Velasco. Juan, Gloria, dulot kan Asopardo Cantara family. Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Jose, dulot ni Nilfali. Alberto Sr., dulot ni Zaldi Balantes. Melton, Jose, Josefa, Antonio, Maria, Poor Souls, dulot ni Tess D. Lorena, Simeon, dulot kan Manjares family. Jairo, Paulo Francisco, dulot kan Asopardo Cantara family. Klaus, Selfa, Victorioso, Arceli, All Souls, dulot kan Malaka family. All Souls, dulot kan Quiñones family. Janice, dulot ni Esther Pua. Zoe, Adan, dulot ni Ham. Para sa kapahingaluan kan kalag ni Chona, dulot ni Ner Kua and family. Banwaan nin Diyos, matindog po ang gabos, asinawito ng awit sa pagpuon. Panwan magaraming naman niya, magalanan kadagulang hiyayang pangako niya, nagsiranga, dagulang biyayang pangako niya, Sa ngaran ka na sin kanaki asin ka ng Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristo ang kagulagnan ta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro ka ng Espiritu Santo, mapas sa indo ka bos. Asin sa imong espiritu. Maray naga sa indo ka bos, mga tugang. Maray na agaman po, Father. Ako unta, an sa tuyang mga kasalan, nga ni magkano kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita ka bos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan, asin sa indo mga tugang, kadagkasala ko nin makuri,
sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin, sa kabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles sa Sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamahan, asin pagkapatawadan sa toong mangkasalan, darakon kita sa buhay dadaing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na huli sa mga palada na apostoles, nagtugot na kami magbidbid kan sa imong ngaran, huli kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, kaugaying warasan ng simbahan, danay na magtalubo sa bilang, nin mga nagtutubod sa imo. Siya na kay mong nabubuhay as sinagahade, kasaraw kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Pagbasa ginuno sa mga gebo kan mga apostoles. Sarong anghel ning kagurangnan nagsabi kay Filipe, bumangon ka asin paduman sa timog, sa dalan pagasa hali sa Jerusalem, dalan na minaagi sa lantad. Buminangon si Filipe asin nagpaduman, nasabatan niya ang sarong eunuko na taga Ethiopia, halangkaw na opisyal na namamahala, kan kayamanan ni Kandasi, reyna kan Ethiopia. Hali ini sa Jerusalem sa pagsamba, asin nagpupuli na. Nakalunad sa karwahe asin binabasa ang libro ni Propeta Isaias. Ang Espiritu nagsabi kay Filipe, rumani ka sa lunadan na iyan. Rinanihan ni Filipe asin nadangog na binabasa si Propeta Isaias. Kaya ihinapot ang eunuko. Nasasabutan mo ang sa imong binabasa? Nagsimbag. Paano kong masabutan kung dainin magpaliwanag sa ko? Dangan inalok ni Filipe na sumakat asin tumukaw sa kataid niya. Ang binabasa sa kasuratan iyo ini. Siring sa karniro na dinara sa matadero, siring sa kordero sa atubang kan paragunting kan balukag. Dai siya nagirong, sinupog siya, dai tinawanin katanusan. Mayo nin makakausip dapit kan sa iyang kapag-arakian, huli tahinalian siya nin buhay sa daga. Anyo no ko nag-apot ki Filipe, dapit kisisay sinasabi ini kan propeta, dapit sa iya man sana o dapit sa iba. Puon sa kasuratan na ini, ipinapaliwanag sa iya ni Filipe ang marahay na barita ni Jesus. Sa pagbaklay, nakaabot sinda sa sarong lugar na may tubig. Asin, anyo no ko nagsabi, uya, may tubig. Ano pa ang nakakaulang na ako mabunyagan? Pinatunong ang lunadan. Si Filipe asin ang eunuko nagduman sa tubig, asin binunyagan si Filipe. Paghawas ninda sa tubig, si Filipe hinakbot kan espiritu nin kagurangnan, asin pano nin kaugmahan. Si Filipe nagtunong sa asuto, asin ipinagbalangibog ang marahay na bareta, sa gabos na banwa, sagkod nakaabot sa Cesarea. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An bilog na daga magkurahaw sa Diyos sa kaugmahan. Ang bilog na daga magkurahaw sa Diyos sa kaugmahan. Umawa nindo ang Diyos kamugabos ng mga banwaan. Sa makusog na tingog irukyaw ang sa iyang kaumawan. Siya ang nagbuhay kan sa tong mga kalag. Dai nagtugot na madali nas ang sa tong mga bitis. Ang bilog na daga magkurahaw sa Diyos sa kaugmahan. Kamugabos na may pagkatakot sa Diyos, himatian nindo ako. Da isasabi ko ang mga karahayan na ginibo niya sa ko. Kan ako makimahirak sa iya sa pananaramon.
kaumawan niya anyaon sa sakong dila. An bilog na daga magkurahaw sa Dios sa kaugmahan. An pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukiyaw kan Ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa katawuhan, dainin makakadulok sako, kunday darahon ka nama na nagsugo sako. Asin bubuhayon ko siya sa huringal daw. Sa libro kan mga propeta na susurat, sinagabos tutukdoan nin Diyos. Ang naghihimate sa Ama asin nakakanuod, minadulok sako. Bakung huli tamay nakahiling na sa Ama, dahil nakahiling sa Ama kundi ang hali sa Diyos. Totoong sinasabi ko sa Indo, ang nagtutubod sako igwanin buhay na dahil kasagkoran. Ako ang tinapay nin buhay. An sa idong mga magurang nagkakankan mana, duman sa lantad, alagad nagkagaradan. Iyo ini ang kakano na hali sa langit, ang minakakan kay ini day magagadan. Ako ang tinapay na buhay na hali sa langit, ang minakakan kan tinapay na ini mabubuhay sa paman. Ang tinapay na itatao ko, iyo ang sakuyang laman, tanganing mabuhay ang kinaban. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na aga, sindo ka boss mga tugang. Sa pagpapadagos kay ning panahon kan Easter o ining panahon kan Paskwa, pinagpresentaran kita ki mga babasahon na lugod an sa idang objective, iyon na mas maging dayupot kita sa satuyang bukasyon bilang mga Kristiyano. Malangani digdi sa enot na pagbasa na sa tuyang nadangog hali duman sa gibukan mga apostoles, pinagistorya sa tuya itong momento na kung sa iniining si Felipe sa apostol nakainkwentro kan sarong eunuko, sarong opisyal duman sa court kang Ethiopian queen. Napasiring pauli siya sa Jerusalem. So eunuko, itong opisyal, nagbabasa kan banal na escritura, kan Biblia, hali duman sa libro ni Propeta Isaías. Asin, nasasabi duman sa escritura, ang manunungod sa Mesiyas. Kan si San Felipe, pinag-accompany ining opisyal na ini, asin pinag-explain sa iya, so kahulugan kan siyang binabasa, pinag-reveal niya sugabos na pinagtukdo man sa nasa sa iya kan sa tuyang kagurangnan. Nagdangog ining eunuko, asin man naraman niya manunungod duman sa pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat kan sa tuyang kagurangnan. Asin man ini nagmawot na siya mabunyagan. Arog kay ni an paagi na kung sain sa mga apostoles nagpapadanay kan katukduan kan sa tuyang kagurangnan. Iyon ni sa paagi kan mga apostoles na kung sain nagre-reach out sinda sa puso kan mga muya na makaaram kan sa tuyang pagtubod. Iyo man ini an pinagtatao na assurance ni Jesucristo sa satuya na ebanghelyo na nadangugunyan. Ipinagtatao niya ang buhay niya mismo, tangani na mailigtas kita sa satuyang mga kasalan. Nadangog niya to sa satuyang ebanghelyo na pinagme-mention ni Jesucristo ang siyang sadiri bilang tinapay nin buhay.
Tinapay na kung saan pinaghahalin tulad niya duman sa mana na naresibikan sa indang mga kamagurangan kay ito sa lantad. Pero mantang itong mana, maski na nga ni nagkakan sa mga enot ng mga Israelita na kagaradan man giraray, sabi ni Jesucristo, ang itataw ko ngayon sa idong tinapay nin buhay, iyo ang magtatao sa indo nin buhay na daing kasagkoran. Asin ngaya ang tinapay na ini, ang itatao kong tinapay warang iba, kundi ang sakuyang hawak. So it prefigures even then ining satuyang Eucharistia na pinagmukda kan sa tuyang kagurangnan during the Last Supper. That was exactly what the Lord did later on sa iyang ministry. Ining pagtao, ining pagheras kan sa iyang buhay, tangani na magkaigwa kita nin buhay sa satuya. Mga magayon ining pagpapagirumdom sa satuya, lalong-lalo na ngunya na panahon kay ning Paskwa, kay ning Easter season. Because having witnessed, having empowered by the Holy Spirit through baptism and through the sacrament of confirmation, pinagpapagirumduman kita kan sa tuyang responsibilidad bilang mga Katoliko, bilang mga Kristiyano, na enot, ang sa tuyang buhay digdi sa daga, ang minapakusog kaiyan siring man sa satuyang pisikal na pagkabuhay, warang iba kundi ang kakanon. Pero ngunyan, igwa na pinag-offer sa tuya na kakanon na spiritual, ining tinapay nin buhay na iyo mismo sa Jesucristo. As in man, having been fed by that precious body and blood of Jesus, pinagtatauan kitang kusog, bako na mabuhay para sa tuyang sadiri, kundi tangani ang sa tuyang buhay, maging instrumento kan pagmukna asin pagpapatalubo kan sa iyang kahadean. Asin magigibon niya to ang pagpapatalubo kan sa iyang kahadean na iyan, siring digdi sa ginibo ni Felipe duman sa eunuko. Day man siya nagmilagro, day man siya nagbaak kan dagat, day man siya nagbuhay kan gadan, day man siya nagbulong kung ano pa man nakahilangan, simplihon man sanaan ginibo niya, simplihon man sanaan ginibo ni Felipe. He just assisted a eunuch in understanding the scriptures. Kahit taman bagang gibuhon iyan. So pinagsasabi sa tuya, we do not have to do great and amazing things. Nagaribaga ang sa tuyang serbisyo sa kadean kang Diyos, dapat na nagmimilagro kita. Pinagsasabi sa tuya, even in the smallest and simplest things that we can do will matter a lot in leading more and more souls towards the salvation in God. Sulugod ining sa tuyang Santa Misa na magpapakusog sa satuya spiritually, magbunga sa satuyang buhay. Sa pag-ibon niya to ning karahayan, sa pag-ibon niya to ning mga simpleng bagay, tangani sana na mas magtalubo ining paghahade kan mahal na Diyos sa buhay ta, asin man sa buhay kan sa tuyang kapwa. Amen. Sa Kani
Magpamibikaw mga tugang tanganingan sako asinan sa idong atang makumalugod kan Diyos sa mga makakamahan. Ako un manlugod kan kagurangnan nan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang aran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kami nagagalang sa ring sagkod na kamurawayan kan mga banal na apostoles lalong-lalo na si San Judas Tadeo, namimibi na sa imong akuon ang samong panuga, asin magkanigong pasunodon kami sa pagselebrar kan mga banal na misteryo. Huli ki Kristo na samong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapaas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat, totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhada daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Tapinatugmad mo sa mga apostoles an sa imong simbahan, tanganing ini magindanay na tanda kan sa imong kabanalan sa daga. Asin magtaunin malagit no nakatukduan sa gabos na tawo. Kaya kaiba kan gabos na santo sa sinangeles, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni ganang-gadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagwa siya ng tinapay, asin magpasalamat binaakini, asin itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako ka mga boss, asin magakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Sirigman pakapamanggi, pagwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako ka mga boss, asin maginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod ni ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na inakan Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tuba nakapagaygaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa imong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasarokan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen.
Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, nangahas kitang magsabi, Amanya mo, Nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit, ang samong kakanon sa oral daw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sagot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya muan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ikay nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay namapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda niin katuninongan. Peace be with you po. Peace. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. Mga tugang uyaan, kordero kang Diyos sa Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagot sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mo umayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Sa kong tataramon, olay ni Diyos na kagurang na, ang katawon
Please kneel. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Babibi kita. Kagurangnan kaming nag-ako kan mga sakramento, babakumbabang nag-aarang sa imo sa Espiritu Santo, tanganingan sa imong ginigibo sa pag-alang kan pagsakit kan sa imong apostol na si San Judas Tadeo, magpadanay sa mo sa imong pagkamot, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantenir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya to sa mga misa ka nakaaging Webes, nag-abot sa 16,510 pesos as in 95 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras nin misa, nag-abot sa 2,732 pesos as in 70 centavos. Ang second collection nag-abot po sa 4,422 pesos as in 10 centavos. Sa Sabado, Abril 20, ang Vicariate of St. Raphael, kaibahan ang satuyang parokya, magkakaigwa po nin Baklay Jubileo 2024, matiripon po sa St. Padre Pio Parish Shrine, Sarawis, sa oras na alas 4:30 sa pagkaaga, asin susundanin Jubilee Walk, pasiring sa Our Lady of Salvation statue sa Tamaoyan. Asin susundan man po ininin Santa Misa sa oras na alas 6:30 sa pagkaaga. Sa mga maawat po magsarabay, magpalista na lang po sa opisina. Steering man available pa po ang 12 inches na imahe ni San Judas Tadeo, asin ang St. Jude Chibi t-shirt sa parish office. Maawat mi man pong pasalamatan ang mga nagdonate ka nakaaging semana. Anonymous 1,000 pesos, 500 pesos, Daniela B. Mayor 2,000 pesos, Nobi Ednaboy Quintan 1,000 pesos, Romel Madrid 1,000 pesos, Jos Mabalos po. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. sa intersesyon ni San Judas Tadeo, bendisyonan malugod kita kan Diyos na makakamuhan, Adama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.